Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Tarjumatul Quran, e majmua mubarakar tamam mashaikh do ulama, asatiza, mutarjimun, afadil, hás goríyore Quran Córifore sóhi manar mazé buzábuzi cíkacíki goródde samiin hadarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala onorá añára bekkúnore Allar héfz o amanor mazé rakí, eklas edde muhabbot dan gorouk, bokcíc gorouk, amin. Toi mashaikh ókkol, aziyar doros añár 8 nombor doros, dorosor sura óilde Suratul Buruj, zibá niki Tortibul Mushaf hísabe 85 nomborot foijjé, Tortibun Nuzul etebare 27 nomboror mazé foijjé, 27 tortib. Toi e sura uwát 22 ayat asé, 22 aya, 109 kalimat loiyóre. Toi añára ibáre dui barat goríyore doros loiyum, aziya foóila din fuan ek barat 11 ayat loiyum, dusára abar dorosor mazé ar 11 ziín niki baki táke inore loiyum, incállah, Allaye toufik dile. Toi ei soforot ar hotá yó bec lamba óile onoráttu toklif óibo ítalla. Tá báiyo, zeilla niki foitte surar añára zeddúr fari eddúr mouduat boyan gorí, e sura ibáró mouduat asé, sura ibár moudu óiye de háttán. Sairgán aziyar dorosor mazé loiyum, ar tinnán aiyédde dorosor mazé boyan goijjum, incállah. Háttanottú foóila cúrut óiye de Allah subhanahu wa taala sura uwáre nizor baz boro mokhlukat loiyóre halaf goríyore cúru goijjé, son gorí. Dui nomboror mazé Ashabul Ukhdud buli hoiyóre ekkán wakiare ijmali boyan goijjé. Tin nomboror mazé zedún mushrikin, tugat, zalimin, mumin ókkolore thaime thaime zulum goijjé, toklif diyé, ítaralla waid edde azab boyan goijjé. Sair nomboror mazé ze muminin ókkol iza toklif fonor baade yó nizor imanor uore dhoñthi edde otol estekamot táikke, ítaralla nemot edde jonnot boyan goijjé. Sairgán. Toi moksodor bútore húlasa moksod óiye de baiththát aziyar dorosor duror mazé surar moksod mumin ókkolore Allah subhanahu wa taalaye tosolli diyé ar hóusala afzai goijjé, tocji goijjé. Mani zedún toklif kafer edde mushrikinor torfottún aibá aiyók, inor uore tuáñra sobor gorí dhoñthi tákiyóre imanor uore táko, tuáñrar ahéri notija izzot edde nemot óibo. Zendilla agor ummot ókkolore, endilla kafer mushrik ókkole agor muminin ókkolore toklif diyé de, ítara sobor edde estekamor sáñte otol táikkil. Toi eddúr óilde moksod, mani tosolli diyé muminin ókkolore imanor uore sabit kodom táiballa. Ab aiyó, aziyar dorosot golibar fúañti fúañti, e aziyar doros loi, agor doros loi, yar agor doros loi, rabita de, somporko de, connection asé de, yiánor kissú añára boyanor mazé aiyí, zendilla age boyan gora zai. Aziyar doros Suratul Buruj, ibá 27 nomborot Tortibun Nuzulot, yar agor doros zibá 7 nombor mazé foijjil Suratul Shams, 26 nombor accíl. Tóile uggúa loi uggúa Tortibun Nuzul mazé bazaiya, dorosor mazé bazaiya. Tóile agor doros Suratul Shams loi ibá loiyóre connection ki? Onora zahiri dehór hokkán rabita edde, connection edde taalluk dehór. Ek nombor mazé Suratul Shams zibá niki asé, goto doros ibáre Allah subhanahu wa taala halaf edde kosóm loi cúru goijjé, "Wash-shamsi wa duhaha", húbuhú ibár mazé yó "Was-samai dhatil buruj" hoi halaf edde kosóm loi cúru goijjé. Tóile ekkán rabita faiyó ek dhoilla. Dui nombor mazé ére ze halaf goijjé Allah subhanahu wa taala muqsam bihi zibá kosóm hoó, iín Allar mokhlukator bútottún dhoóñr dhoóñr mokhlukat, Shams edde komor, endilla sama, 11 halaf goijjé de ére dhoóñr dhoóñr mokhlukator kosóm loiyóre cúru goijjé. Ibár mazé húbuhú "Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud" hoi Allar mokhlukator bútottún dhoóñr mokhluk asmanor kosóm loiyóre cúru goijjé. Tin nombor rabita óiye de, e kosóm muqsam bihi zibá niki asé kosóm hoór, iínor afosor mazé ki asé? Rabita asé. Kiyá ére Shams edde komor hoiyé, ére sama hoiyé. Tóile sama asman loi edde, beil edde san loi taalluk asé de yián sugi yó zahiri dehór, hás gorí samar sifot ainné de ére dhatil buruj. Buruj wala asmanor kosom. Toi burujor tofsir sairgánor máze ekkán mu'tabar tofsir óiye de, 12wán rasta asmanor máze zin baiyóre beledde san sole, komoredde cóms sole. Tóile kafi taalluk dehór onora. Uçé sura mane cóms edde komor loi cúru de, والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. E cóms edde komor sole de 12wán rasta asé de, e endilla 12wán rasta ala san asman loiyóre cúru goijjé, san no asman. Asman loi cúru goijjé eçé, والسماء ذات البروج, sifot aní. Tóile edún taalluk ókkol fonor baade onora ehón dorosor máze ai faribá. Doros óiye de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إلى آخر الآية, yani 11wá aya óile ذلك الفوز الكبير foijjonto eri. Te zeilla añárar dostur, dorosor máze zin kothin kothin lofzo táke, inor ekkána goríyore maanan tahakik, kawaidan tahakik gora fore, noóile mofhum buzite, kúlasa mofhum buzite tokolif ó, doro kothin ó. Ítalla añára duwá uggwá lofzor tahakik loiyóre zai, foila cúrut. والسماء ذات البروج. Sama mani asman buzor. Hotá gom gorí forok goríba, asman loi, san loi. Eçé age za hotá duniyan fúañti fúañti aibó ítalla wa. Asman hoóde ziyán kúla hala añára dekíra, suge saiyóre fúrai no fari. San hoóde ziyán ratiya uçé yíanore hoóde. Ót goijjó. Toi añára Rohingya hotár mazé duniyan eddila mikká ói zagói duwa. Toi buruj, buruj lofzo zibá niki asé, ibár tahakikor mazé sairgúa koul tofsir alaiye zikir goijjé. Eçé uggúa koul óiye de buruj mani nujum, nujum mani ki? Tara ókkol. Ze tara ókkol cúndor goríyore ule, ze taraye asmanore cúndor gore. Illa oinno ayator mazé asé, ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Toi burujor mani ki faiyé de yá? Nujum. Mufassirin hadarat, eçé beci mufassirin hotá yián hoiyé, zendilla niki Dahak, Muqatil, Mujahid, illa Ibn Abbas radiyallahu anhu ek koul óiba. Imam Suddi, sairó hadarat ókkolor mufassirinor tofsir óiye de ki, nujum. Toi nujum óile maana hondilla de, والسماء, wa ibá kosomor maanat, أقسم بالسماء, Allah hoóde asman loiyóre kosom gorír, ze asman tara ókkol loiyóre cúndor gora giyé, ba cúndoijja tara ókkol loiyóre házai diya giyé. Otóba cúndoijja tara ala asmanor kosom, eddúr eri. Dusra koul, burujor maana óilde الخلق الحسن, yíanor maana óilde yíanor bútore goli zaiboi, mani cúndoijja mohluk en hoi. Tin nombor mazé bas ki hoiyé de ki manazil ókkol. Sair nombor mazé Ibn Abbas radiyallahu anhu ibár riwayat óilde kusur ókkol. Buruj mani kusur. Kusur hoóde buzó de, kosor hoóde gosor eçé hoóde ibáre. Zin nisottú uor mikká lamba balahána mozbut. Usol. Toi manazil mani solibar rasta. Zibá niki tofsir eçé burujor maana manazil loiye 12wán solibar rasta. Buruj mani ki? Asmanor mazé san edde bel solibar 12wán rasta asé. Ei 12wán rasta inore buruj hoiye. Burjunor jama buruj, etto mani itarar nozdikot. Tar buruj zodi óite tákile maana hondilla óiba, burujor maana zodi rasta, san edde bel solibar rasta en óile maana hondilla ódde, والسماء, asmanor kosom, ze asman san edde bel solibar 12wán rasta wala. Hotá buzá giyé né? 12 macor mazé bel ziyán niki asé yían ek macor mazé ekkán ekkán rasta baire sole. San ziyán niki asé yían 2 din 8 gónta ek rasta bai sole, ar 2 din 8 gónta ar ek rasta bai sole. En goitte goitte 28 dinor mazé 12wán rasta taiyó, 29 din edde 30 din, 30 san óile 2 din san yían gaib ói táke. Zin añárar eçé undi maccá san en hoó, fundi maccá san hoó de né, mani zinor mazé san no ule, okkuare añdár táke rait. Te ítalla Abar san edde beilor mazé beil yián foór beci zeindilla, surator mazé yó beil sanottún aró dinor mazé 48 minit, 48 dakaik, sanottún aró beil sura sole. Tarfore yó sura sole de digile añárar zehénor mazé ekkán ki aiyér, beil sura solile, dóro gari diyan ekkán sura sole, arekkán ekká hom sole. Sura sole diyane, boti sole diyanore lot fon goisa. Eçé Allaye hoódde, "La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar." San beci, sanottú aró beil beci sole diyan ói, tarfore yó beile sanore dóri faron, zaiyóre ekkán ekkán duc maron, ekkánore ekkán baziyóre zon, yián ói no faren. Zar folok loi kullu ki, kullun fi falakin yasbahun, la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, wala lailu sabiqun nahar, wa kullun fi falakin yasbahun. Foittikká nizor nizor rasta bábere sole. Eçé yamshuna de yasra'un no hoó, yasbahun hoó de hásurar mana loiyóre diye. Zai hók, ehón masala óiye de, sanottú aró beil zodi foittí din zodi 48 minit beci solile yiánor lot kiyá no fa? Foittuwa sole de uggúa sira sira rasta asé. Beil sole de íba uggúa sira, san sole de íba uggúa sira. Zaiyóre dháke foóñsi, ze ammare duc háibo fán lage, étukkún ammare san goli zagói. Onora giyé ammare goli sailé dekíba, san yíat goli zagói. 28 tarikká óile 29, 30 óte étu dine lob faibo diya. Dine zodi 48 minit beci óile mac furaite ek din dui din beci zagói de giyát, sanottú aró beilor gán, yá lot faito de yá san goli zagói. San goliyóre dui din no niyole de yá beil yíanttún faraiyóre ókule zagói. Beil farai zaile goi abar sane dusara din, dusara macottú abar cúru gore uça. Ítalla Allaye endilla nizam loi banaiyé de, zar zar rasta loi te de solibo, de 12 rasta inba solibo duniyan. 12 rasta inba sole, ekkán ekkán duc no há. Duc háibar cómot de san étu dine goli zagói. Te bahar surot, 12 rasta ziín niki hoór, ze 12 rasta asmanot asé, ze 12 rastar mazé san edde beil fúañti sole. Ei 12 rasta inor nam kitab ola lekér, Al-Hamal, Al-Asad, Al-Qaws, Al-Thawr, Al-Azra, Al-Jadi, Al-Jawza, Al-Mizan, Al-Dalwu, Al-Sartan, Al-Aqrab, Al-Hut. Te abar 12 in sair abraj mazé bák, sair bákor bák. Eçé abraj mazé abar sair bák. Fottí bákor mazé tinnán dóre fore. Abraj uggúa nam óilde Al-Abrajun Nariya. Al-Abrajun Nariya hoó de yián mazé tinnán rasta. Buruj ókkol forok forok deri. Al-Abrajun Nariya mazé tinnán. Tinnán óilde Al-Hamal, Al-Asad, Al-Qaws. Al-Abrajut Turabiya ziba niki asé, íba mazé tinnán. Al-Thawr, Al-Azra, ki As-Sumbula hoiye, Al-Jadi. Ei tinnán. Al-Abrajul Hawaiya, íba mazé tinnán. Al-Jawza, Al-Mizan, Al-Dalwu. Al-Abrajul Maiya ziba niki asé, íba mazé tinnán. Íba óilde As-Sartan, Al-Aqrab, Al-Hut. Bahar surot 12 rasta asmanor mazé ziín baiyóre san edde beil sole. E endilla asmanor kosom. Tóile maana hondilla óibo diya, "Was-samai zatil buruj." Uqsimu bis-sama. Allah hoódde añí song gorir asman loiyóre, ze asman niki zatil buruj. San edde beil sole de, komor edde cómso sole de, 12 rasta wala asman. Tóile yá buzí faijjó, tóile burujor maana. Giyói niya. Ab roiyé de, "Wal yaumil mauud." Al yaumil mauud, íba maarifa aiccé, zatil burujor torkib ezafi óiyore maarifa óiye. Dóijja jinis. Te eçé maarifa ainné de, al yaumil mauudottú tamam mufassirin ittifak, íba óilde ki yaumul qiyama. Yaumul qiyama. Kiyá? Yaumul qiyamar babote wada gorá giyé de yián bicí ayator mazé Allah subhanahu wa taala zikir goijjé. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Ze hono surote ziba niki al yaumul mauud asé, íbar misdak óiye de kiyamot, kiyamotor din. Tóile maana hondilla óiye, Allaye song goredde dusara song, al yaumul mauud, mauud mani wada gorá giyé de yaum mani kiyamotor din. Tin nombor song óiye de wa shahidin wa mashhud. Ei wa shahidin wa mashhud, íbar mazé ekkán goríyore bec gorí maana buzá foribó. Cáhed edde machúd. Cáhedor maána Kuranor mazé cáhida lofzó ibá machúr diyan maánar mazé estemal óiye. Bec maánattu ar. Ekkán maána óiye de ki, cáhed mani amne samne suge dehón. Tuáñr muúntu amne samne aiyóre, tuáñre dehér, tuñí dehódde, ibá tuáñlla bóli cáhed. Házer, ibár maána házer. Tóile cáhedor maána házer, machúdor maána mahdur. Mahdur, ziyánor mazé házir ówa giyé. Toi ettór mazé, e cáhedor maána házer edde mahduror ayator mazé asé, endilla hádisor mazé asé. Sóhi hádis zibá niki age dahó, ahéri kútba zibá diyé Rosul sallallahu alaihi wasallame Arfat mazé. Ibár mazé ki hoiyé? ثم قال: ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Tuáñrar bútottu sáhaba keram ókkolore hoódde, aziya zetará niki añár muúntu házir asó ya, añár hotá iín fúinno, waz de dawot, iín loiyóre zetará niki házir nái, gaib asé, cáhedor mukabelar mazé ki ainné gaib, ítarare foóñsai diba. Tóile cáhedor maána ki óiye? Házir de yían sáf gorí buzí faijjó. Cáhedor maána házir. Endilla Kuran Córif mazé asé, أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون, Suratus Saffator 150 nombor ayat. E kuffare Kuraic, mucrikin ókkole Allalla bóli zerfua sabit goré, Allattú zerfua nái asé hoó, nauzubillah, zerfua nái inore bana de hoónnin, fírista zin asé in Allar zerfua nái hoó, bicí ayat mazé yar age giyé de, إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى, Suratun Najm mazé. Te Allaye hoódde, أشهدوا خلقهم, e kuffare Kuraic de mucrikin, zetará niki zin malaika asé, fírista asé, inore zerfuain banaiye hoódde. Allaye hoódde, añí ítarare, fíristare banai beccót. E mucrik kuffar Kuraic iín ítara muúntu imar házir accíl niki? Ítara suge deikké, fírista iín zerfuar cókol loi, zerfuar zin niki giya asé, jus asé, indilla loi banaiye de ítara suge deikké niki? Tóile maána óilde házir tákon. Cáhedor maána házir tákon. Tóile e dunú maána, zettót háziror maána loiyó, foila maána cáhedor maána hondilla óibo, وشاهد ومشهود, Allaye song gorédde házir edde mahdur loiyóre. Tóile háziror misdak ki óibo? Baaz mufassirine hoódde, cáhedor maána óilde házir, háziror misdak óilde yomul juma. Kiyá yomul juma ibá musolmanor kiyór mazé, mujlisor mazé ba hárar mazé, mujlisor farar mazé mumin ókkolor hoódde, foittí hafta hafta gúri gúri aiyé. Ibá házir óde mumin ókkolor ére. Machúdottu yomul Arafa. Yomul Arafa hoóde ibár mazé duniyar kuna ba kunar háji zedún asé, yar mazé yomul Arafar mazé zaiyóre házir ó, mokam Arafat, yomul Arafar mazé zaiyóre háji ókkol házir ó. Hotá buzá giyé né? Te yían óilde házir mahdur ekkán totbik diyóre mufassirine yomul juma, cáhed mani yomul juma, házir óde ítalla, mahdur mani machúd yomul Arafa. En hoiyóre ekkán totbik diyóre loiyé, Allahu alam, endilla ekkán totbik ítara maanai lugawittú loiyé diyóre, misdak thoraiyóre. Dusára óiye de, cáhedor maána ziyán niki asé, yíanor maána óiye de ki? Gobá. Añára ziyán mochúr maána asé cáhedor, cáhedor mani gobá. Gobá de de ére, gobá de óiye direct suk dehá dekíyore gobá de, suk dehá no dekí hodún dolil adilla loi, malumat loiyóre gobá de. Toi duniyan goilla asé, toi uán loiyóre forok ówa foredde, zibá niki suk dehá no, suk dehá óile uggwá zene uggwá gobár maána zene niki asé yían, háziror maána no, gobár maána. Toi gobár maána óile de bicí ayator mazé endilla onora lotfor, gobár maána. Allah subhanahu wa taala zettór mazé niki tamam nobi ókkolore muúntu loiyóre wada goráiye, وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Eçé ítararé yó gobá dito hoiyé, Allaye yó niz baze añí gobá doiyar fáñti en hoiyé. Toi Allar gobá zibá diye asé, íba dekér muúntu muúntu ar elóm loiyóre. Nobi ókkol ezzon ezzon loi dur ói baade yó wada ekku fáñti loile ezzon ezzon dekér, zodi zomana dur óite fare gobá don mani, ezzon ezzon sóhi gobá don mani no dekíyore dolil adilla loi gobá don. Tourator mazé zin aiccé, in Injilot aiccé, Injilot in Kuranot aiccé, Kuranottú fori fori ítara ki sóhi aiccé hoi elóm loiyóre gobá don. Endilla Yáttu aró wadahat, Benudi ki gobá diyé dé óile, وشهد شاهد من أهلها. Yusuf alaihissalamor borator mazé Zulaikha hoi maiyafuwa ziba mochúr, otóba Aziz Misiror maiyafuwa, nam noóile maiyafuwa ziba loi gótona óiye, Yusuf alaihissalamore burai goríbolla bóliyore loraiyé. Toi éçe íba ulda suri kutuwal báfan, beçare hoódde Yusuf alaihissalame ulda hámla goijjé en hoiyé. Toi yíanor kodiya yíanor mazé, mamela yíanor mazé, kes yíanor mazé gobá diyé dé uggúa ódode maiyafuwar hándanor bútottu, kobilar bútottu uggúa manúic. Íba dui dhoilla rewayat aiccé, uggúa dhoóñr maincé gobá diyé, akol ala maincé, ar ki hoódde uggúa gura fuaye, dulonor fuaye gobá diyé. Zai hók, gobágan cáhed ziba asé, íba ítarar kobilar bútottu diyé, cáhed íbaye no dekíyore dolil loi gobá diyé. Cáhedor maana hámaká muúntu táa no foribó, dolil adilla loiyore gobá diyé íbare cáhed hoó. Ettommar íbaye dolil ki aníyore diyé, وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل, ki hoó, فصدقت وهو من الكاذبين, ziyán ki dolil loiyore diyé eri. Tóile e cáhed tuwa Yusuf edde Zulaikár dormiyanor mazé kamrar bútore ze dóradóri, duñraduri, dádai óiye, éçe fúañti fúañti hono mazé Yusuf edde Zulaikár mazé manúic íba tíya aiccíl de deikké de noó. Akérettu no deké, wakiya no deké, dolil loiyore fore zaiyore íbaye gobá diyé dé. Tóile gobár maana zudi cáhedor maana gobá loi dite gile bicí cis ókkol loi faribá. Ek nombor mazé cáhedor misdak Allah subhanahu wa taala. Kiyá Allah foitti cisore sugíyo nizor elóm loiyo dekér, nizor elóm loiyore zaner, sugíyo dekér. Allar deká íba honókkan cis Allattú ki nái, luwaiya nái. Tóile íba cáhed óiye Allah, nize cáhed óile Allaye kosom háiye nizor zat loi. وشاهد mani Allaye nizor zat loi kosom háiye. Mochhudor misdak óibo de tamam mokluk edde tamam moklukor amal. Allah cáhed. Mokluk, moklukor amal edde zat mochhud. Endilla Rosul cáhed. Cáhedor misdak Rosulore loi faribá, ummot mochhud. Allah taalaye, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Rosulore cáhed hoiyé, ummotore ki cáhed hoiyé, kiyór babote umume sabeka zinni ki asé, íin Allah buliyore ummote muslima, añárar ummotore cáhed hoiyé. Te añára ki ummote sabeka, umume sabekar mamala íin añára sugi deikki né, ítara añára ek thaimot no. Malumat loi hoiyé, elóm, dolil, burhan. Cáhedor maana arekkán burhan, dolil. Dolil loiyore hoiyé añára. Kiyá? Kuranor mazé aiccé de ítalla íin loiyore hoiyé. Te ala kulli hal, endilla cáhedor maana, cáhedor misdak, adaye jawareh zedún asé fottek insanor, íin cáhed óibo. اليوم نختم على, ki asé de, أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم, sura Yasinor mazé. Allaye hoódde, edin atthéng zinni ki asé bekkún manúicor zator babote gobá dibo. Tóile cáhedot tuáñr ki ói zaibou goi? Adaye jawareh óibo, mochhud ziba niki asé íba zat óibo insanor. Te zeto dhoilla maana Kuran edde hádisor mazé aiccé, cáhed edde mochhud gobá edde gobá zaruri diya giyé. Ín bekkún lonor ekkán ki asé? Surot asé. Kiyá? Foila hoiyé de Kuran Córifor honó uggúa lofzor mazé zodi maana wasahator sáte loi faror, lugot loi bonor, kaida loi bonor, honó ayat edde hádis loi takarau nor, ín bekkún fúañti lon nan, yían óilde Kuranor wasahate elóm edde ejaz elmir dolil. Te ítalla Allah subhanahu wa taala uottú duwa son goijjé de, والسماء ذات البروج, marifa loi goijjé, sama zatil buruj marifa loi goijjé. واليوم الموعود marifa loi goijjé. Ín dóijja de وشاهد ومشهود ibáre nokira loi goijjé. Take kosurot maana ínore loi fare fán. Ar zedún niki ki mojal asé, jinis ínor uzu totbik ó fán. Kosurotore buza fán, taazimo buza fán. Tóile yián tonkir nokira hoó de yián becore buza de no né, bec buza de yiáno ar taazimo buza fán. Te bahar surot, ya tuáñra cáhed edde mochhudor misdakore dui etebare buijjó, házer edde mahzur ar gobá etebare. Te ettomare maana buzí felai faijjó, والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Allaye nizor zat loi son gorer, mohluk ókkolor mochhud hoiyóre. Mane, endilla Rosul loire son gorer, ummotor uore mochhud hoiyóre Rosulor cáhed banai. Ummote muslima ziín niki asé, ahéri ummot, ítara loire son gorer, ítarare cáhed banai, ummote sabekare mochhud banai. Ín bekkún solibo. Endilla insán ókkolor zedún niki azai jaware asé, ítara bekkúnore cáhed banaiyóre son gorer, ítarar zator uore mochhud banaiyóre, zatore. Te Allah subhanahu wa taala nize mokhlukator ze honó ekkán mokhluk loi son goron mane Allattú yián power yián asé, Allattú ze cis loi mone hoó loi son gori fare. لا يسأل عما يفعل. Lekin mokhluke son goitte Allar zat loi baade ar oinno sis loiyóre son gori no fare. Endilla óiye de. Allar zat de sefat loi baade. Toi iya ehón mani onora buziyóre faijjo. Son tino kisim buziyóre faijjo. Ehón aiyér de muksam alai, ziba juwabe kosam. Kutila ashabul ukhdud. Kutila ashabul ukhdud, iba óilde juwabe kosam. Tuáñra yar uottú loi aiccí de juwabe kosam ziba niki asé, ibar mazé qad táke, lam táke. Dunuwa mozkur táke, otóba dunuwa mahzuf táke, honóggua mozkur, honóggua mahzuf táke. Tóile ibar mazé laqad kutila ashabul ukhdud, endilla. Iba dusra moudu óiye de, foila sairgán moudu loi de surar, foila óilde kosam loi cúru goijjé de faiyó, tinnán kosam, sairgán kosam. Iya dusra óilde ashabul ukhdud hoiyóre ekkán wakiyar uzu icára goijjé hoiyé de, iyana, iba óilde juwabe kosam. Laqad kutila ashabul ukhdud. Hámaka, hámaka mara diya giyé ba mara giyé hóndok ola ókkolore. Toi ukhdudor maana óiye de shaqqun mustatilun ghairun aw ghamidun fil ard. Zominor mazé endilla añára ziba niki lamba goríyore mur gorí gañt gorí gor hái, gañt kure maincé. Fore de kua kure de gulgulla gorí kure. Lamba gorí zominor mazé lamba gorí mur gorí gañt kure de, ibare hoó de hóndok. Zibare niki añáráre gañt hoi, gor hái. Yar baade Arobi mazé iba ukhdud hoó, akhadid, khudad jama. Ab roiye eha ukhdud ola mara giyé, kutila, lu'ina, uzziba, kalima in Arobi kalamor mazé boddua ba. Boddua, Allar torfottún boddua gora, boddua gore de mara zaiye, mane azab diya giyé, halak gora giyé, hóndok ola ókkol, hóndok olare, hóndok olare, gor hái olare. Ashab iba jama, mani gor hái kujje de, ekkán gor hái bicí maincé kujje, zetará kujje ítarare. Iba ekkán wakiya, to ukhdud ibar sifat annari dhatil waqud. Ze gor hái zal ola, oin ola, zal diya oin ola. Mani gor hái fudeya, háillaga gor hái kujje de no. Gor hái iyanor mazé bicí gorí zal diyore oin dórai diya giyé. Oin dórai diya, oin zal diya, gor hái kujje de, e gor hái gañt kujje de, gañt ola ókkolore Allah taala hoó de halak gora zouk. Halak gora giyé. Yián ekkán wakiya, ziyán niki hoiyí, ekkán lamba wakiya, ziyán beci issa mufassirin ókkole cán nuzul hoiyóre boyan gore. Endilla gor hái kuri mumin ókkolore azab diya giyé de hokkán wakiya asé. Ere bútottún dóijja ei sura ibar ayat iba loiyóre munasebot buzé de hámaka honó ekkán dóijja no, lekin bas kiye Muslim Corifor 3005 nombor uggwá hádis, lamba hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam kissa boyan goijjé sahaba keram ókkolore, sohih hádis. Eibare yián loiyóre totbik dibálla buliyóre korib edde asan buzí ditalla tofsir e hádis ibare gore. Iba óilde ki, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, hore ummotore hoiyé de, mani sahaba keram ókkolore, tuáñrar age soli giyé de raza ókkolor bútore, malik ókkolor bútore uggwá malik, ziba Yahudi dormor uore ítara íte mone goittó. Mani Yahudi mani Musa alaihissalamor koumor bútore zinore Yahudi hoó, Tourat kitab ola. Te er bútore tin part asé, kafer edde mucrik, mumin endilla asé de no ne. Íte ende Yahudi dormor uzu nisbot goille íte mumin no, íte kafer, mucrik. Ítare íte Ferounor dóilla Allar dawa goittó. Te soilto de, tar bol accíl de, gonikka de, jadugor loiyóre, boiddo de, jadugor loiyóre. Te endilla uggwá dhoóñr jadugor accíl, íte jadu goittó endilla thung-thang goniyóre, en óibo, ten óibo hoi, kissú manúic ókkolore, no de jinis ókkolore dahái, hóbor tóbor hoi, raza íte goittó en hoiyóre, razare, razaye Allar dawa gorí manúic ókkolore suk bandiyóre soli zaito goi. Te en goitte goitte u bura ze niki, ziba niki jadugor asé, saher asé, kahin asé, íte bura ói zargoi, moribar ottu óiye, íte hoódde, añí íte mori zaile goi, tar fonná in cíki loibálla buli jadugor edde thung-thang in cíki loibálla uggwá gom mikká, zehen saf ola uggwá fua aní de. Gura fua, mani uththá fua, riya ada, gulam hoó Arabir mazé. Tuáñr uggwá fua endilla aníyore diyé, Fua íbaye íbar gór loiyóre, ó gonikka de jadugoror gór loiyóre rasta hoddúr dure, ítattú za fore. Zettór razaye amor goijjé, tottú zaiyóre folana eçe cíka foribó en hoiyé, jadu goijjé de boiddo ítarare zai zai cíke. Toi gór, fua íbar gór loiyóre zibá busala, zehen safala, mani akolala, giyanala fua uggúa basiyóre diyé. E fua íbar gór loiyóre boiddor gór loi zabar cót mazóttu ekkán girja fore. Etodin de ikká no za de, zar ham trai goijjé, ikká no za girja. Mazóttu girja yián fore de, manúic ókkol niyola gola gore de deker. Girja mani sóma, zibáre niki Isai dormor ebadot hána, añárar gánore mosjid hoó, ítarar gánore sóma hoó, endilla forok forok accíl, wa biya'un wa sawami'u, Kuran mazé accé, hodunor ginore biya'un hoito. Toi e girjar mazé manúic ókkol gole niyole de deki, fua íbaye ebbar goliyóre saiyé, eçe uggúa e thaimor Islamor uore accíl de, Isai mani Isa alaihissalamor ummotor bútore raheb, raheb hoó de zine emmain goiyóre ebadot gora táke, ebadot gore, yar baade ítara dormor uore yó, sóhi dormor uore yó táke. Ehón bodoli giyói de eri. Ehón tuáñr ókkole endilla niyot gorí gorér de íba de bodoilla wa. Te za bók, manúic íba Islamor uore accíl, kissú maincóre waz dua gore, íba ín fúniyóre fua íbattú ín gom lage. Ín ó cíker, baade uçé zaiyóre boiddore ín ó cíker. Aza gorér. Ikká deri óile ubar baza de, ikká deri óile, bahar surot lamba wakiya. Cíkite cíkite ar eddin zadde rastar mazé ekkán dhoóñr góthona óiye, yían óiye de ki, manúic ókkol ekulor gín okule zai no farer, ekulor gín ekule ai no farer, uggúa rastat. Deker de baaz rewayot mazé uggúa dhoóñr bák, baaz rewayot mazé uggúa dhoóñr haf. Manúic ókkol ekulor gín ekule zai no farer, íbar dhoore. Te fua íbaye zaiyóre saádde manúic ókkolor uore musibot. Te íbaye hoódde aijja ki goijjúm? Íbar dile dile. Aññí de dui zonottú dui dhilla cíkir. Honnín hók, honnín sóhi, yían ót gorí faijjúm. Eén hoiyóre fua íbaye uggúa fattór loi manúicoré hoódde tuáñra ekká zo. Fattór uggúa loiyóre íba Allar hañsé dua gorér. Kiyá eçé zibá niki raheb accíl, Isai dormor musolman, ebadot guzar buzurgo, íbaye Allar taalim diyé wa. Zin gorí fare ín Allaye, mani touhidul rububiyotor dawa diyé, zin gorí fare ín Allaye gorí fare, zin gorí, mani zin Allar, beggún Allar kudurotor átot ín hoiyé. Ó molikor átot noó ín hoiyé. Molikor zibá niki raza asé, Allar dawa gorér, ítar de tor ar beggúnor Alla ar uggúa asé ín hoiyé, ín hoi taalim íba diyé. Te yíanor uore íbaye hoódde, hoódde aijja ót gorí faijjúm ín hoi, uggúa fattór loiyóre Allar hañsé dua gorér íba. Hone, hoicca fua íba. Allar hañsé dua goríyóre hoódde, ki hoór? Allahumma, ó Allah, in kana amrur rahib, in kana amrur rahib ahabba ilaika min amris sahir. Hoódde zibá niki aññí raheb ebadot goróde buzurgo, íbattú cíkir. Íbar gín zodi tuáñr hañsé bicí fosón óile, sóhi óile, hattú aró boiddottú cíkir de ítattú aró. Aññí fattór ibá marir, háiwan ibáre fattór ibár zoriya tui kotol gor, mani mari féla. Fattór ibá zetté mare maijjé, bor háiwan ibá, zibá niki háf ók otóba bák ók, ibá mori giyói. Manúic ókkol cúndor gorí aza gorí faijjé. Te aza gorí fúnanor baade manúic ókkole beggúne fua ibár ham yían mochúr ói giyé goi. Fua ibáye ekkán dhoóñr ham goijjé en hoi. Te manúic ókkol íbar hañsé aiyé, fuar hañsé aiyé. Yar baade biyaraimma ókkol, ziín niki kurus biyaraimma accíl, endilla, ki biyaraimma accíl, sugor añdá biyaraimma accíl, íinoré ibáye Allattú dua gorí goríyore gom gorá dóijje. En ekkán thaimor mazé. Toi mochúr ói giyé goi, en thaimor mazé zibá raza accíl, Alla dawa gorér, mucrik raza, ítar eçe aza goittó de fuañijjar bútore uggúa añdá manúic accíl. Añdá manúic ibáye bicí hádiya tádiya loi fua ibár eçe aiccé, añdá yían gom gorí dibálla. Fua ibá hoódde hádiya no, tui Allar uore iman aníle Allaye céfa gorí dibou. Hoódde Alla hoódde íba ki razar hotá hoódde né? No. E raza zibá niki asé, ítar de tor ar Alla uggúa asé, íbar uore iman an. Íba hoódde iman ainní, gom ói giyói. Toi manúic íba hoódde razar eçe giyé de, eçe tor suk hone gom goijjé, hoódde fua uggúaye ki hoi gom goijjé, endilla hoi gom goijjé. Toi fua íbare dhaikké, fua íbare hoódde tui endilla endilla hoi gom ói. Toi tui aññí bade mani razaye hoódde tui, razaye hoódde raza bade ar zon Alla asé de endilla biccác goré niki? Fua íbaye hoódde ói, tuar Allayo, tui razayar Allayo, añdayar Allayo, añár Allayo, beggúnor Alla uggúa asé. Toi zetté mare touhidor uluhiyotor dawa, touhidor rububiyotor dawa loiyóre giyé, fua íbare ya mari félaibolla buli amor goijjé. mari félaibolla ziyán plan goijjé ekkán óilde ítar jec edde ki hoó de inoré, dhoóñr afarad loiyóre, hókumotor fulic fiyada loiyóre, uggúa uñsol faáror mazé tuli, ítare ettú félai diyóre, goijjai diyóre mari félon. Loiyóre giyé, faáror uore uiththé, Allar hañsé bái dua goijjé, "اللهم اكفنيهم بما شئت كما شئت. اللهم اكفنيهم," adobor sáñte dua goijjé, "Ó Allah, tui ítaralla kafi, حسبنا الله، حسبي الله ونعم الوكيل." Tui zendilla gorí sós, zendilla dóriyóre dua no goré Allar hañsé. Tui engorí mari féla, engorí mari féla. Tui zendilla gorí sós, zendilla gorí faros. Toi faár hañfite hañfite ziín manúic giyíl, beggún táttarái táttarái fori giyói, fua ibá sabit kodom táki giyói. Endilla bahádur de, imanor bol asé de, Allaye fua ibár dilor mazé iman raikké de, ibá fua ibá aiyóre óde baccár gór goillé goi. Ibá dái zagói faittó, oinno manúic óile dái zaibo, e zomanar dai duat óile, hóde honó boitta musibot ottú baccá mok goré dec félai ar mikká zaigói no. Óde baccár gór goillé goi. Toi baccá hóde, "ما الأمر، ما حدث, ki óiye, tui hondilla gorí aiccós, tui tará hoçé?" Hóde tará mori giyói. Ó mare, iyá ite baccá dhorai giyói to. Tar hodún jec ar hodún toiyar goijjé, mani fulic fiyada. Tará hóde ibá itare sammanot bori, dhoóñr giyar mazé bori, jahásor mazé boriyóre, ukkuar doriyar mazé loi zaiyóre itare félai de goi. Kurkur lofz aiccé, kukar mani zibá niki eddok kofos eriya fizara dóilla, eddok fizara. Ére bori loi giyé. Zettót mazé doriyar mazé giyé, ibá óde Allar hañsé dua goré, "اللهم اكفنيهم بما شئت كما شئت." Ya Allah, tui zeéngorí faros éngorí ére itará loi ére tui kafi. Tui kafi Allah, en hoiyóre dua goijjé, Allaye ettót mazé doro gorí zor boiyar de mouj edde aniyóre doriyar mazé tarare duhái félaiyé, fua ibáre Allaye basaiyóre óde aigiyói. Aiyóre óde razar górot aigiyói. Raza ukkuar háiran óigiyói. Raza hóde itará loi keén óibo? Tui keéngorí aiccós? Ibá hóde كفاني الله، حسبي الله, Allah Allah kafi. Toi ite hóde tui añáre maribálla buli ére soódde niín. Maribálla sailé ekkán surot asé, en hoi surot iín fua ibáye boyan goijjé baittar mazé. Toi cokol óiye de, corto óiye de, zedún eçé manúic asé, farat decót, ín beggún dola gor, ekkán usol zagar mazé, añáre gasor mazé lotka, yar baade باسم رب الغلام, en hoiyóre, بسم الله، باسم رب الغلام, en hoi tui añáre maille mari faribi, baiththa hotá. Añár zibá niki rob asé, íbar nam loi dóri maille mari faribi. Toi baçir mazé muktasar bábe manúic beggún dola goijjé, tui zendilla corto diyé, kiyá raza tui taré furai fela foredde manúic ibáre. Manúic beggún dola goijjé, dola goronor baade gasor mazé lotkaiyé, zendilla lotkaito hoiyé, lotkonor baade ódode zendilla niki ite hoiyé endilla باسم رب الغلام hoiyóre maitto hoiyé maijjé, fua ibá Allar hókume duniyattú giyé goi. Toi ibá fua duniyattú zaile ki óibo? Dawot guñça koumore di giyé goi. Yá manúic zedúne deikké, íine beggúne hoódde, "آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام." En hoi hoi beggún Allar uore iman loi ainné. Óiye né? Ibá zone hoódde, ibá iye cóhid óiyore guñça duniyare dawot di foóñsai faille, ibar ham yián. Toi beggún zettót mazé iman loi ainné, yá itattú dhoóñr musibot ói giyé goi. Te há manúic ínoré imanottú óçaibálla bóliyore ekkán dhoóñr hóndok gat goijjé, yá aiccé diya modeste cád Ashábul Ukhdud. Bicí maincór áta gat uggúa dhoóñr gorí, mur gorí, lamba goríre goijjé. Tóile ukhdudor maana ki goijjé de? شق مستطيل غائر أو غامض على وجه الأرض. Zominor bukor uore lamba gorí, mur gorí, gat kuraibáre hoódde ukhdud. Gat kujjé kujjé, gat íbar mazé oin dórai diyé, bicí gorí oin dórai diyé. النار ذات الوقود, waqud hoóde zal, zal. Añáráre zal de de dargór, zal. Zalala, oinala, zal loiyóre, zalala oin, oinala endilla gat kujjé. E gat íbar mazé muúmen faijja manúic beggúnore dhake hoódde, ze ze imanottú wafes aiyós íte basibi, ze Robbul Gulamor uore iman ainnos, ítare oinot dhali diyum de hoi farar manúic beggún dhali diyar óiye. Beggún ódode imanor uore otol táki giyé goi. Manúic ókkolore oinot diyére íte ki gorí félaiye, manúic ókkolore tokolif di mari félaiye. Te íte uottú tokolif di fura di maredde yián dekédde, lekin manúic ín jonnoti mori zargói, ítara éçe nejat fadde yián íte hone no dekér. Te ei wakiya yiánore mochúr óiye de Ashábul Ukhdud. Ibá 3500 nombor Muslim Córifor hádis mazé faiba lamba wakiya. Tokriban ebarot fori fori hoilé Kuranor dui fistháttu aró bicí óibo. Toi ehón añára buzí faijjí de juwabe kosom. Juwabe kosom ki buzí faijjí de? قتل أصحاب الأخدود. Hámaká, hámaká mara giyé ba hálak gora giyé, hálak gora zouk. Íba bodduwa hare? Ashábul ukhdud, ashab mani jama wala ókkol. E gorháiwala ókkolore. Ze gorhái niki, ze gañt niki, النار ذات الوقود. Íba ukhdúdottún bodole ishtimal. Ze gañt zalwala, oinwala, zal diya oinwala, zal diya oinwala. Mani gañt íba bicí oin diyóre, zal diyóre raikké. Éçe manúic inore félaiyé. E yíanor hoódde waqiya, kissá, Ashábul Ukhdúd. Zetará ham ín goijjé, ítararé Allaye boddua der, mani ítarallá hálak. إذ هم عليها قعود. Aró hottór berahami ín, hóde عليها mani حولها, قعود mani lamba thaim boi tákon. Julus hóde íba Arobi mane lamba thaim ók, baiththá thaim ók, ehón boi ehón uçí zaile julus hoi fare, lamba thaim óile. Lekin قعود hóde íba mane lamba thaim boiyé de íba. E muúmin ókkolore ítara gorhái oinala gorhái íbar mazé gañt mare féladde félar, hañsa hañsa ítara fara didi sai sai boi boi táikke. Hotá buzá giyé né? حولها، عليها mani حولها. Zettót mazé niki e Ashábul Ukhdúd hoódde oinala ín, e oinor gorháir uore ítara oinor uore mani dhákottu eri, dhákottu boiyóre táikke. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. E Ashábul Ukhdúd, e malik óitte, raza óitte, razar ziín niki zañidhula, ziín niki asé, mani tar lockor ókkol. Shuhud mani apnar samne házir tákon hoódde, suge dehón hoódde, ítara apnar samne suge házir tákiyóre sai roiyé cis únore ziín muúmin ókkolor uore gorér. Ziín muúminor sáñte gorér. Muúmin ókkolor sáñte gorédde inor uore ítara apnar samne gobá, apnar samne sai roiyé suge suge. وهم على ما يفعلون. E Ashábul Ukhdúd ítara uore cis uánor ziyán muúmin ókkolor sáñte yíanor mazé shuhud apnar samne saiyóre roiyé. Mani ítara fara didi gultún guri guri sai sai roiyé aró. Hoindala berahami só, manúic ókkol gura fuain, dhoóñr fuain, bura manúic, beggún eçe oinor dhále de dháler aró sai sai roiyé. Ehón ziín niki añárar eçe thaime thaime musolman ókkolore, muúmin ókkolore, ei óite kafer mujusi, ei kafer but fuzaiya, itará añgura fúda, miyolinga tará zin zin gorér, ín ódde wakiya índila. Ín foittí thaimor mazé índila oicce, itará gat nokurér, eddúr doriyat mari, longca mari, itará mari gorom mazé oin dórai di, ódde eddúlla azab ín. Itará gañt kuri goijjé né, itará eddúr mari gorér. Te ín mari añára otol sabet kodom táikki imanor uore, Allah subhanahu wa taala kiyamotor moidan mazé añárálla ódde nejat edde jonnot dibo. Honíki zudi iyanor dhore imanottú no lore de óite gile. Hotá buijjó né? Ítaralla buliyóre ugaid edde jahannam, ín ódde taralla buli miyolinga edde, tuminga neki ura su zin zin asé eriya, mushrik, ínor uore e azab ín aibo. Incállah, summa incállah, hámaka aibo. Bas, añáráttu imanor uore otol edde, sabet kodom táa foredde yián óiye de. Yar baade Allah subhanahu wa taalar sifat, إذ هم عليها قعود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Kilif ín lamba óiye hísafe arekkán kilif mari zai. Allah subhanahu wa taala ye ei muúmin ókkolore azab kiyólla diyé, yíanor sobob boyan gorér. Yían óiye de ki, sirif ekkán sobob. Ítara Allar sáñte iman ainné de yíanolla. Ar honó thiañ fucá fadde, zaga zomin loi hoijjó óiye de, dec loi hoijjó óiye de no. Sobob sirif Allah wahdahu la sharika lahur uore iman ainné de, zendilla añára muúmin ókkol, Rohingya koum ókkol, muúmin ókkol, aijja 82 bosór agottú dóra ei tokolif ibá dedde, sirif iman ainné de yíanolla. Ar noile ei dec yíanor mazé 135 zati koum asé hoódde, Kayan, Kammain, Ciyang, Kui, Samma, Borgua, e Mog, zedún asé eri. Ei duún honíkiyóre tokolif no der, sirif tokolif dedde muúmin ókkolore, kiyá? Sirif Allar uore iman ainné, tará muúmin, utará mushrik, yíanolla. Toi yían yó Allah subhanahu wa taala hoódde, Ashabul Ukhdud, ze manúic ókkolore tokolif diyé, muúmin ókkolore, ekkán sobob, ekkán ítarar jurum óiye, ítarar kes óiye de ki, sirif Allar uore iman ainné kiyá yíanor uore. وما نقموا, نقموا mane bodola lon, ba azab don. Ítarattún bodola no lo, muúmin ókkolottún, إلا أن يؤمنوا, mogor ei muúmin ókkole iman ainné de, بالله, Allar sáñte, بالله mane uluhiyotor. Mane ítara Allaré fuzito. العزيز, Allar ziín niki kudurot asé, ín boyan gorér. Azizor maana age bicí giyé, Azizor tin maana, izzotun nofs, ziín niki izzotul kodor, Allah nize cán cókot ala izzot. Ar uggúa izzotul golaba wal kahar, Allah beggúnottú cókti ala de, takot wala. Ar uggwá óilde izzatul imtina, zibá niki hoiyé an-nuks, zibá niki nukso aái no fare Allar ére. Nukso zedún sifat asé, ín aiyónottún Allar ére mana etebare izzot wala. Tóile bahár surot, yar mane Allah subhanahu wa taala izzatul qahar wal galaba. E zendiki oin dórai diyóre, gat kuriyóre, endilla longca mariyóre, mumin ókkolore tokolif dedde asé, gór fura di, mane guli mari, zin gorér. Inor uottú Allaye bodola lonor uore kafi takot wala de, galeb, kuwot wala. Tarfore yó nolor, Al-Hamid, Allar zedún niki afaal asé, ín mane Allar mahmud, Allar taarif gora za de endilla. Allar aqwal, afaal, ausaf zedún asé, Allar hikmot, ín bekkún mane Allar mahmud, taarif gora za de endilla. Alladhi lahu mulkus samawati wal ard. Yíanottún Allah subhanahu wa taala ye tesara sifat, mane foila sifat, Allar alom ainne diyan, tauhidul uluhiyator uzu sabet, mumine ine Allar ibadot goitto. Ar Al-Aziz edde Al-Hamid, tauhidur rububiyator duiyan boyan goijje, takot. Tin nombor mane alladhi lahu mulkus samawati wal ard. Ói Allah, zibálla buliyóre tamam asman edde ar zominor badishahat, milkiyot, hukumot. Zibálla sirif, sirif yián buzódde no né, hóbor mukoddoma óiye de tolla lahu. Mulkus samawati wal ard mubtada muakhkhar. Sirif Allalla buli tamam asman edde zominor hukumot edde badishahat. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Ar e Allah subhanahu wa taalar sair nombor sifat, tamam cizor uore Allah shahid, gaba. Cahidor mana gaba loile, bekkúnor uore Allah cahid, suge deker, bekkúnor uore elom raker, Allah ín bekkúnor uore gaba. Tóile itara mumin ókkolore ze tokolif der, ín Allah deker de no né, Allah zaner de no, deker, zaner. Toi dekiyóre, zaniyóre, ar honikore gaba no laibo de, índilla nize faisala gori faribo de, e kudurot wala ói baade dua, e Miyolingga uoratu, zin niki asé, índilla min, ki zin zin asé eriya, aró itara kafer mucrik ókkol. Índilla ei oin dórai diyóre, gorhái kuriyóre, zin niki mumin ókkolore fura diye, ín bekkúnore Allaye dehónor baade, bodola lonor uore galeb ónor baade yó Allar hikmotor sáñte yián ki gori raikké? Allaye sobor gorir, mani yián ikhtibar mazé raikké. Taake muminin zin niki imanor uore otol edde sabit kodom asé, itaralla jonnot edde neemot óibolla, ei kafer mucrik zin niki zalem edde Buddhist itara asé, itaralla jahannam edde azab óibolla buliyóre. Kiyá jahannam o bainne, jonnot o bainne, ze ze amol goijje, amol loiyóre itarare diya zaibo. Tán Allar hikmotor mazé asé, italla. Te eddur mazé añára foila kilif yiánore céc gorí, dusra kilif incállah samnor ayat asé de, 10 nombor, 11 nombor, e dunuwa boyan gorí zai.